ini saya akan melakukan latihan pernapasan dalam dan membantu Ibu untuk melakukan batuk efektif. Apakah Ibu bersedia? Ya. Baik Ibu, boleh Ibu bangun. Di sini waktu Ibu akan memberikan silakan Bu, tangan yang satu disimpan di sini, yang satu lagi di dada. Silakan Ibu ikuti bawah badan saya, tarik nafas. Hembuskan. Silakan mulutnya dimonyongkan ke depan. Tarik nafas, tahan, buang. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Baik Ibu, selanjutnya saya akan membantu Ibu untuk melakukan batuk efektif. Oke, silakan dipegang. Nanti Ibu, saya akan membantu Ibu untuk melakukan batuk efektif. Yang pertama, nanti kita akan latihan bernafas dulu. Ketika yang kedua, silahkan jika Ibu menghembuskan nafas, batuk dan buang sekret Ibu ke sini. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan dan batuk. Maaf Ibu, saya ambil ininya. Silahkan dilakukan dulu. Maaf ya Ibu, saya ambil dulu. Silahkan Ibu baring kembali. Pemeriksaannya sudah selesai. Terima kasih atas kerjasamanya. Jika Ibu butuh bantuan, silahkan panggil saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.